Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra murubbi ókkol acá gorí bála asó buli ore. Nizor Rohingya koumore e soledde fitina dour ibár maze kissú hotá hoitam mone hoódde mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, zará hókor fúañti asó, zará hókor jomaatore fosón goró, sobur goró, añí onorálla ere mukátib. Ehón zomana óiye de ibá fitinar zomana. Hás gorí añára Rohingya koumolla, oinno koumor hotá añí no hoóir. Dekí de yián hoóidde. Tójor baze duroiye zeddúr buzí dekír, yián loiyóre kissú hotá onoráre añí úciyari hísabe hoitam mone hoódde. Ki zano ni? Uggúa manúic dhaktori gorók, mastori gorók, injiniyari gorók, malimi gorók, fonná foriyóre dhaktori mastori fas goijjé de yá ekkán. Buijjó ni? Ibá foriyóre fas goijjé de, goríyóre no. Zettót maze moidanor maze lami ham goríbo, dhaktori goríbo, mastori goríbo, iskulot zai dhaktori goríbo. Ibáttu ham goríbo de yá kissú ettú elóm foijjé de baade yó kissú tójor bokol ó. Buijjó ni? Te manúic fakka ó de. Buijjó ni? Te ehóno añárar Háfez Ataullah sáb, Allah ibáre hefazot gorók, ibá moidanor maze accíl de yá. Kissú manúic ibáre afna buli buziyóre dasi baiye, ibár muúntu accíl de hín ere hás gorí ibár zimmadari banai dil. Akér hín zate munafek beiman neeli giyói de, hóraf óne, cáfaf óne, cáhin. Háfez Ataullah sábor dhenor banon accíl de manúic. Tóile hálotor uore manúic hín ore ibáttu bodoli féla foijjé. Dekkí onora dura mari, dura mari bout dila goijjé. Te hín tonzimottú neeliyóre manúic híne ki goré, iíno dehór. Aijja foijjonto hókor jomaatore tobah borbad zeddúr foijjonto goijjé, manúic hínor zoriya beci bák. Manúic hínor zoriya beci bák. Inde onora beci bála gorí zano aró. Buijjó né? Te ehón Háfez Ataullah sáb de asé, zettót maze dórat foijjé, ibá zettót maze ziyólor maze hajot bon asé. Tóile moidanor hálot de asé, noiya goríyóre ziín de asé, ehón zimmadar gorí aiccé, taráttu e soledde hálotor uore kissú kaida kanunore de asé, taráttu bodola foribó. Zendilla yar age Allar nobiye bodolil. Hádisor zoriya sobut asé, Allar nobiye nize bade bodolil de, endilla sobut ókkol asé, bála alomottú onora mocora gorí só. Te ehón zettót maze Háfez Ataullah sáb nai, tóile ekkán hotá asé de, masalan, uggúa maincé tuáñre ekbare, ekbare dei no fare dóro. Muúntu gile komse kom ibáre córma. Muúntu gile córma. Te endilla Háfez Ataullah sáb accíl de yá, muúntu accíl ibá. Ibáre córmaiye, ítara kissú ham gorí no fare, munafek beiman ókkole. Ehón zettót maze híba nai, híbar namor uore de asé, ítara ki gorá dóijje? Bar ókkolore zimmadar ók, bútore zimmadar ók, iíne ki gorá dóijje? ARSAr nam bisi bisi, nam bisi bisi de asé, YouTube channel kúli, zimmadar ókkol, unity ókkol bani bani, tiañ tuli dile ore 10 tiañ tulile ore 5 tiañ de, ar 5 tiañ tarár zebor bútore. Iín hátá Háfez Ataullah sáb accíl de, yá yó iín goittó. Lekin hátá Háfez Ataullah sáb iínore dunore kontrol gorí no faribó. Lekin manúic yá asé de ítara hín dekké. Cék Burhán sáb, komandar Khaled sáb, ítara dekké. Ítara dekké. Háfez Ataullah sáb zettót maze nai, tóile ítara zettót maze zimmadari maze aiccé, ítara tó iín zane de, deké de, sine de, iín de munafek beiman ókkol. Iín de ARSAr yar age bisi bisi háiye. Te ehón ibá añára goittó no diyum. Añárattú kissú kanun bodola foribó. Yián tó hoódde kanun bodola foribó. Buijjó né? Kissú zimmadar bodola foribó, kissú noiya gorí añárattú ham gorí foribó. Kanun ó de Háfez Ataullah sábe goijjé de beta aibó. Lekin ére añára dekí de, hé, añára dekí de kissú manúic asé zimmadar, ítarar bútore amanot nai. Tóile ítara zani fariyóre manúic hínore de asé baikot gorí félaiye. Aró baikot goríbar asé. Buijjó né? Te ítara kiyólla jomaat ibáre ziín hosra manúic ókkol asé, beiman munafek ókkol asé, ARSAr nam bisi bisi hár, iínore hámaha ítarattu bodola forer. Kiyólla, iínor zoriya aijja ARSAr uore zedún musibot ókkol ainné, dekór. Allah bade, Allah ye sailé ítara ARSAr tonzimore tobah gorí fare de. Beiman munafek ókkole zoto dilla kucíc goríbo gorók goi, honodin tobah gorí no faribó, no faribó, no faribó. Hotá buijjó né? Allah ye buli tobah óibo de, hotá buijjó né? Yián bekkúne mani liyó. Ítara bout dilla kucíc gorí saiyé no fare, aró yíat no strong beci, alhamdulillah, yá dekór. Tóile ítarattu mumkin ki gorí za foribó de moidanor maze ítarattu yián goríbolla buli, tóile ítarattu ziín zimmadar ókkol asé ítarar beci. Ítarare ki gorí za foribó, iín bekkún tará uggúa noiya gorí ore, gorí zar kiyólla, hár ekzone zana de hotá. Decor maze uggúa raza bodolile, noiya gorí urile, ó furan maze goijjíl de, yá ki goijjíl de, ettú kissú tojruba gorí, yar age hoiba nai. Tojruba gorí, tojruba loiyóre, ítarattu háre ki gorá foribó de, ítarattu gorí féla foribó. Raza zettót maze bodoli giyé, noiya aiccé de, íbattú hámaha gorá foribó. Kiyólla íba dekín, hár zoriya de asé, e decor nuksan óiye, hár zoriya faida óiye, hár zoriya de asé, kaida kanunor uore nuksan óiye, hár zoriya faida óiye, hín íba dekí de tolla. Sodor zettót maze bodoli giyé, noiya aiccé de, íbaye tojruba hísabe, íbattú hín bodola foribó hámaha. Hín Allar nobiye bodolile, Allar nobi ziyarot zomanar maze bodolile, endilla sobut ókkol asé, buijjó né? Te ehón endilla zettót maze añárar moidanor maze asé de Cék Burhán tará, Ustad Khaled tará, zettót maze endilla kissú munafek ókkolore de asé bodoli félaiye. Manúic hín fol kutta de loi giyói. Fol kutta zendilla asé, fol kutta, ar badmaica fol kutta de loi giyói. Ítare gá goibo, ítare bono, ítare jon gura, endilla loi giyói mamala hín. Gurur maze hoddúr niya. Háre ki goríbo, tará fol de loi giyói. Tará baikot gorí félaiye. Ar fitina goródde hín ítara. Ziíne ARSAr tonzimor loi asé, tiañ no diyó, ei sei ziín gorér. Hín ó de ítara gorédde, manúic híne gorédde. Hín baikot gorí félaiye. Baikot gorá foijjé de. Yar age tó buzái dilam mamala, buijjó né? Baikot gorá foijjé de. Háfez Ataullah sáb accíl de yá, íba yá ekzone de asé, edún kontrol gorí no faribó. Muúntu accíl de, abone sáb, abone sáb, hínore bodoli félaiye. Hínor zoriya ARSAr uore nuksan hoddúr aiccé, híno dekór onora. Te ehón Háfez Ataullah sáb nai hísabe, noiya aiccé de ítara dekí, bekkún dekér. Manúic ziín zimmadar banai diye, hínor bútore hók honnúa, nahók honnúa, amanotdar honnúa, héyanot honnúa, héyanotdar honnúa. Tará hín bekkún zani faijjé. Tóile ziín héyanot gorédde ítara hámaha bodoli féla forer. Hé hísabe bodoli félaiye de. Tóile manúic hín giya ki giyói? Fol kutta dilla, zeén uggúa fol kutta ari. Buijjó né? Ziín age 10 tiañ tuliyóre 5 tiañ tará zebot buijjé, ar 5 tiañ ore diyé. Diyé buli hoi, ronti faiyé buli hoi, abas ó ane. Lekin hálake diyé hodún, tullé hodún, diyé hodún, ítara duriya no goré kiyólla. Haimor uore de asé, tará eddur gorí no fare. Tarár muúntu thík dhoóñr dhoóñr beiman ókkol accíl, abone sáb tará duriya, hínore safai goitte bar gorí no fare de. Hé to dinor maze Ataullah sáb dóra fori giyói. Hotá buijjó né? Hín gorí no fare de. Ataullah sáb ki gorí félaibo de? Ami goittó de, ítara gorédde, íba goittó hámaha. Hín gorí no fare de íba, hotá buijjó né? Tóile íba zettót maze nai, yá Háfez, yá Cék Burhán sáb taráttu ham gorá forer. Te hín ítaralla ki boni giyói hoór né? Ítaralla ki zulum boni giyói. Beimani gorí no faribó de. Koumore dúka bazi di, 5 tiañ, 10 tiañ tuli 5 tiañ sáb de buri, ar 5 tiañ ore diyóre engori soli no faribó de. Buijjó né? Yá ítara ki gorá dóijje? Abone sáb tará dóilla, ei munafiki beimani cúru goijjé. Buijjó né? Tonzimor loi munafiki beimani cúru goijjé. Ar de asé ere gurúfor maze torjoma wagera goré de, endilla de asé media ókkol, hóbora hóbori hoó de endilla media ókkol, zin director asé, ín loiyó ítara beimani ókkol cúru, ya munafiki beimani biyadobi ókkol cúru goijjé. Kiyólla asól maze fool ói giyé de, kutta fool óile de asé íbar honó ata fata no táke. Buijjó né? Lekin fool kutta ek din zaiyóre hoó de, baijje mari félaibo. Íba tui kiyal nai. Fool kutta fool ói giyé de, íbare ar dabai goille gom no óibo, íbare bani mari mari féla foribo de. Ottó íbar hañsaba gura gura fakatte íba yián no zane. Hotá buzón né? Manúic íne yián no dekér ba. Kiyólla moot honikka, hon thaimot aiyé honikka no zane ba. Buzón né? Ín kutta fool ói giyé de íbare dabai goille ar íba uzu no óibo. Kiyólla yá fool ói giyé manúic ín. Kutta fool ói giyé, fool ói giyé. Beiman munafek hín ore bodolot di. Tonzimi hotá buijjó né? Yián hoi hotá gán tojroba gorí, baáttu bútottu tojroba gorí, yián hotá yián hoi. Buijjó né? Háfez Ataullah sáb bútore goli tomai giyé goi, ehón zara zimmadar asé, ín, ítarattu hámaká endilla gorá foredde. Háfez Ataullah sáb accíl de, yá, ítarattu íba goittó, thaim di borai no fare de. Íba aste aste gorí aite aite, íba goli giyé goi. Íba lera uitara zama kuci maicce, ítarattu ham ín gorí za foredde. Ó de Háfez Ataullah sábor ham uitara goredde. Hotá buijjó né? Ebar buzi faijjó né, mor bái? Háfez Ataullah sáb táite yó, ei munafek beiman ínore boycott goittó. Ar noile ítarar zoriya tonzimor uore nuksan aitó. Kiyólla koum de asé bák bák ói zaito. Ín óiye de dhoóñr dhoóñr munafek ókkol, dhoóñr dhoóñr háin ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé goddar ókkol koumor, buzón né? ARSA r nam beci beci, ARSA r nam beci beci fet faille de. Hañsa beçanir fuain, e hín, ehón kutta dóilla ói giyé. Kutta fool óibo no, hotá buijjó né? Ínor hotá maze no aiccó. Ínor hotá juab no diyó. Hotá buijjó né? Hók ore accílam, hók ot así yó, mumkin incállah hók ore táikkum, yiánor maze Allah modot goríbo de. Yiánor uore yó añára ekkin bicar rakíyum, buzón né mor bái? Dukabazi, dagabazi, fitnabazi sokkoror maze añára no foijjum. Hók ot accílam, así, ehóno así, mumkin táikkum. Yiánor uore istekam táiba, incállah, Allah subhanahu wa taala modot goríbo. Rohingyar hók Rohingyar Allah dilaibo mumkin. Ar hás gorí Háfez Ataullah sáb ore yó, Háfez Ataullah sáb ore yó, buijjó né? Ziyán gorá fore, yián goróiya gorér, incállah, ankorib íbar zagat, íbar kursir maze íba foóñsibo de ham eddur foijjonto soler. Añí eddur hoilé buzón, rag gorí hoi no farir. Háfez Ataullah sáb ankorib íbar zagar maze íba foóñsibo. Incállah, biiznillah, dua goró, ham hín goróiya gorér. Eçé zine añára suraiyum, muraiyum, tiañ do, tiañ do hoó de, ín tiañ háibolla gorér de ítara. Hín nozore honó ham no óibo de. Buzón né? Añí yar age hoi, ehóno hoi di. Ei zin munafek íne tiañ hái no fari fool ói giyé de. Hotá buzón né? Ítarare boycott gorí di. Buijjó né? Ítarare, Háfez, ítara, ya tara, Cek Burhan tara, ín ítarare boycott gorí di. Ín fool ói giyé, fool ói giyé. Ín óile ar namaz, ín hotá no aiccé. Lekin Háfez Ataullah sáb ankorib, incállah, biiznillah, íbar zagat íba foóñsibo goi. Íbar kursir todot íba foóñsibo goi. Incállah, biiznillah. Bekkúne Allar hañse dua goró mor bái. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.